Ikaze inshuti bakunzi bacu, uyu munsi tukaba tubazana ikiganiro gishya kizajya kibanda ku makuru y'imikino. Tudatinze cyane, amazina yanjye Semana Abdul Jabbar, nkaba ngiye kujya mbagezaho amakuru y'imikino ya hano mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cyacu. Tudatinze cyane, reka duhere hano mu Rwanda. Amakuru avugwa mu gihugu: Ferwafa yatangaje amakipe ane azagaragara mu mikino y'intwari iteganyijwe gutangira kuri tariki 28 z'uku kwezi kwa mbere. Harimo Rayon Sports, APR, AS Kigali na Polisi. Birumvikana amakipe yitwaye neza muri sezo y'ubushize, yaje mu myanya ine ya mbere. Nanone shampiyona y'u Rwanda yarimbanyije ejo. Ikipe ya Rayon Sports izakina na Mukura, hari Ivuye Mukura izakira. Amatike yarangije gushira, yabaye sold out, ariko Mukura barahiyatiriye nibatsinda bagende Ferwafa ibihera igikombe bijyanye. Andi makuru: Rayon Sports irarimbanyije ibikorwa byo gushaka rutahizamu w'umugande Bitabayo Aziz Fahadi. Reka mu Rwanda amakuru yari ahari ni ayo ngayo. Tujye mu makuru ya transfer ari kuvuga hirya no hino, ariko no muri Afurika ari kuvugwamo hano hirya, aho ikipe ya Wydad Athletic Club yo muri Maroc irashaka abakinnyi babiri ba Young Africans, harimo uwitwa Clement Mzize na Stephanie Aziziki w'umunyaburkina Faso, ndetse n'umutanzania Clement Mzize. Young Africans yabwiye Athletic Wydad ko byibuza buri mukinnyi bagomba kwitwaza ibihumbi 800 by'amadolari kugira babashe kuva muri iyi kipe. Dukomeza muri transferi ziri kuvugwa, Chelsea ibibazo by'imidefandire bikomeje kuba ibibazo. Bakaba bari kwifuza umusore wayihozemo bita Marc Guéhi ukina muri Crystal Palace ko yayigarukamo kuri miliyoni 45 z'amayero. Nanone Chelsea ikaba yifuza kongeramo undi mediateri Kobbie Mainoo, umwana muto cyane ukina ikipe ya Manchester United, ariko kubera umushahara muke ya Manchester imuha, Chelsea ikaba iri kumupoza ibihumbi 150 ku cyumweru by'amayero, ariko biragoye, Man U ishobora kuyamuha nayo. Makuru ya transferi: Rashford uko bimeze nabi muri Man U, akomeje kubura umwanya, umutoza yamwimye umwanya kugera n'atakiza kuri line up y'abakinnyi bari bwifashishwe. Ikipe nka Arsenal iramwifuza, AS Milan, Dortmund yo mu Budage nayo iramwifuza kuri miliyoni 24 z'amayero. Nottingham Forest nayo irifuza ko bagiriza umukinnyi bita Douglas Luiz wari uri mu ikipe ya Juventus nawe utari gukoreshwa cyane, akaza kuyifasha muri iyi minsi. Ikipe ya Nottingham imeze neza muri iyi minsi. Dukomeza nanone Manchester City, ko byagaragaye ko ifite ibibazo by'abakinnyi, iri kwifuza abakinnyi batatu: umunyabrazil w'idefanda agaruka mu mutima wa defense, umucentral back bamwita Victor Lewis. Ibiganiro bikomeje kujya hagati ya Manchester City na Palmeiras, aho nibemeranya umukinnyi bari bumwishyure miliyoni 40 z'amayero. Omar Mourinho, umunya-Egypt umeze neza mu ikipe ya Inter Frankfurt hariya mu Budage, nawe akaba yifuza kugira muri Manchester City. Haraba ibiganiro hagati y'amakipe. Undi munya Azerbaijan nawe ukina muri Lens bamwita Abdulkadir Kosanov, nawe ari muri target za Manchester City kandi barayifuza. Ibiganiro birabura hagati y'amakipe. Amakuru ya transferi nanone tuyakomereze kuri Manchester United ndetse na Arsenal zirifuza umuwinga hariya Brentford mubi cyane w'umunyakameruni bamwita Bryan Mboma. Amakuru ya transferi turayakomeza. Uwitwa Kvicha Kvaratskhelia ukina ikipe ya Napoli nawe bamukingura imiryango muri uku kwa mbere ko ashobora gusohoka muri ikipe ya Napoli akerekeza muri Paris Saint-Germain. Ibiganiro bigenda neza hagati y'amakipe abiri kuri miliyoni 80 z'amayero. Amakuru reka tuyakomereze kuri kuvugwa noneho hirya no hino muri siporo. Tuve muri transferi tuze hano
Amakuru ari kuvugwa nyuma y'aho ikipe ya Everton yirukanye umutoza nimugoroba bakaba batoje umwungiriza bakaba bitwaje neza umukino wa FA. Ikipe ya West Ham nayo nyuma yo kwirukana umutoza Julen Lopetegui, abatoza mu Bwongereza bakomeje kwirukanwa bakaba basinyishije umutoza mushya wahoze mu ikipe ya Chelsea bamwita Graham Potter. Andi makuru muri Manchester United nyuma y'aho umukinnyi umeze neza cyane bamwita Amadou Diarra amasezerano ye yendaga kurangira bamwongera amasezerano y'imyaka 5 azagera muri 2030. None umutoza akaba yatangaje ko umukino ejo bazakinamo na Arsenal mu bita Andre Onana azabanza hanze hakabanza n'uwitwa Bayindire mu izamu. Nanone nyuma y'aho nimugoroba Real yitwaye neza bikabageza ku mukino wa nyuma wa Super Coupe de España izahuramo na Barcelona ku cyumweru. Umukinnyi Tchouaméni yari yasohotse mu kibuga ameze nabi ariko bavuze ko azakina uyu mukino wa nyuma. Murakoze, amakuru twari twabafite n'ayo ngayo.